Bankada Fretilin konsidera Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kria governasaun rua iha rai-laran no mós rai-liur. Proposta neen ne'ebé aprezenta husi deputadu proponente sira iha debate espesialidade OJE tinan 2025, iha segunda-feira semana ne'e, kona-ba redús orsamentu prezidensiál Repúblika nian iha kategoria transferénsia públika ho bens i servisu, ho razaun halo poupansa ba reseitas doméstika, tanba proponente sira konsidera la iha benefísiu ba Xefe Estadu nia viajen. Kona-ba viajen ba estranjeiru, proponente sira mós husu governu atu esklarese kona-ba atividade Xefe Estadu nian iha Festivál Kultura Rabilau. Vizita Prezidente da Repúblika nian 33 visitas. Señór Primeiru-Ministru, investidór hira mak Prezidente lori mai? Primeiru-Ministru hatene karik, favór ida fó-hatene hela ami, tanba ami mak la hatene. Investidór hira mak Prezidente da Repúblika lori mai, señór Primeiru-Ministru? Señór Primeiru-Ministru, programa Rabilau ne'e Prezidente halo ona saida? Rabilau ka? Rabilau ka, Ramelau ka? Nia halo ona saida? Señór Primeiru-Ministru, iha dadus karik fó mai. Rezultadu saida husi atividade Prezidénsia da Repúblika nian? Favór ida, Primeiru-Ministru fó-hatene ida-ne'e ba ami. Deskulpa. Entaun, proposta sira-ne'e pertinente. Proposta ne'e pertinente. Prezidente da Repúblika durante mandatu ne'e, ha'u dehan beibeik, halo de'it uma iha aviaun laran. Tanba rezultadu la iha. Governu liuhusi Primeiru-Ministru rasik fó ona resposta mai ha'u klareza katak Primeiru-Ministru rasik la hatene. Tanba rezultadu ne'e tenke servisu hamutuk, señór Primeiru-Ministru. Keta halo ba be osan ne'e atu mantein, tanba atu halo governasaun rua tuir buat ne'ebé Primeiru-Ministru dehan. Governasaun ida iha liur, governasaun ida iha rai-laran. Keta halo ida-ne'e, favór ida Primeiru-Ministru fó ha'u klareza ba situasaun ida-ne'e. Tanba dala ruma bele hanesan ne'e. Obrigadu barak. Ita haree didi'ak fila fali, tuir Konstituisaun fó kompeténsia ba Parlamentu Nasionál atu autoriza Prezidente da Repúblika nia viajen. Ita konta husi 2022 até 2024, no total de 33 visitas a 33 países, autorizado pelo Parlamento Nacional durante o mandato do senhor Presidente da República. Agora pergunta mak ne'e, viajen sira-ne'e, sá benefísiu mak ita hetan? Tanba viajen sira, despeza sira pago através do Orçamento Geral do Estado. Ita presiza prudente iha utilização do fundo petrolífero ne'ebé daqui a 10 anos vai esgotar. Prezidente atu haree sira-ne'e. País kiak, ita tenke komporta hanesan país kiak. Labele mentalidade, komportamentu hanesan país riku. Indonézia, país riku. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.